กเนี่ยถลอกเกิดให้ริเตธามนุกรุปรุกตรากาอาหารดอกพลายชัดมนุกบริโภคอาหารรอดไงคือสำหรับตรวจตรงดอกพลายกายเติบอาหารใช้ชีวิตอรุบายจำนายชัดอรบมนุกรุปรุกก็ตรากาอาหารพองได้เติบรุดพอดอมปีวิบัติพลายชัดอาหารพลายชัดอรบมนุกคือตรายแจ้ออบรมชัดกาออบรมชัดตะบานคือยังตรากาจำร้านสมาธิตามิ้นมนุกปนมันเนี่ยได้ชูประแจงในปัญญาพลายชัดหรือวิบัติพลายชัดสมอนุโมทนีประการนาคุณมาจากสาธุพุทธบริษัทยิดโยมสรีโปรแตงออกจูลรวมเปรสันดับหนึ่งสนับกรรมวิธีสอบสายประทอออกรมชัดใบวิปัสนาตมนดลวิปัสนาทุเรในเปรริเจนจักกัมพุทธน้ำอ่อนกายถวายบังคมชมพูปตรัยรัตน์แตงใบดอยสิกได้กรุบหนึ่งสิกได้จิตตลาน้ำสมถวายบังคมชมพูประกาศนาเทระเทระกรุปธนานุกรมแตงอ๋อกระดูจีจำรานโปรดาลสับรอพุทธบริษัทสริโปรแตงอ๋อได้ขณะเป็นนี้กุมปงตายตามดันสดับนึกนองกรรมวิธีอบรมจัดใบปีปัสนาในสายบรรทบตัวรอดไงสาวนึกไงอัตตหนึ่งการปฏิบัติในไตรสิกขาใบสัลสมาธิปัญญาระบายโยกีวิจารแตงหลายประพฤติได้ละอประเพยហើយសូមកុសលទាំងអបាមានចែកផ្សព្វផ្សាយដល់កណ្ដាពុទ្ធបរិស័ទតាមបណ្ដាខេត្តនានាដែលបានស្ដាប់បានឮតាមរលកធាតុអាកាសស្ថានីយ៍វិទ្យុអសៀគ្នេ FM 106 MHz នេះក៏សូមបានចំណាយផ្លានិសង្ឃបនញ៉ាងនៅចិត្តត្រេកអរអនុមោទនាគ្រប់គ្រប់គ្នាហើយក៏សូមឲ្យបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយក៏សូមឲ្យបាននៅធម៌ជាទីអស់ទៅនៃអសវៈហើយក៏សូមឲ្យតាំងជាជនសមត្ថភាពពីបច្ចុប្បន្នរហូតដល់ព្រះនិព្វានជាទីអវសានគ្រប់គ្រប់អង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាទៅកងអនុមោទនាការចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះដោយគណៈពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់បានជ្រាបឲ្យថាកម្មវិធីយើងនេះគឺយើងផ្ដោតលើវិស័យនៃកិច្ចប្រតិបត្តិពធហើយពធដែលជាកិច្ចប្រតិបត្តិនោះយើងផ្ដោតលើវិស័យនៃវិបស្សនាធុរៈដែលមានកិច្ចប្រតិបត្តិនៅក្នុងសមាធិនិងវិបស្សនាដែលជាគ្រឿងអប់រំទូលមានចិត្តដូច្នេះអស់ពីពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះនិព្វានទៅអរិយសាវកទាំងឡាយក៏ព្រះនិព្វានទៅនៅសល់យើងទាំងអស់គ្នាជាសាវកចំនួនក្រោយក្រោយអញ្ចឹងកតាបកិច្ចរបស់យើងគ្រប់គ្រប់គ្នាគឺអប់រំទូលមានខ្លួនឯងឲ្យល្អប្រពៃហើយព្យាយាមនាំនូវសេចក្តីល្អចែករំលែកដល់ជនដទៃនេះគឺជាការប្រព្រឹត្តទៅអាស្រ័យនៅសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នារួមគ្នាសាងនៅសេចក្តីល្អបណ្ដោះនៅសេចក្តីល្អបណ្ដោះនៅចិត្តបន់ច្រើនជាជាងបណ្ដោះនៅចិត្តបាបកាលណាដែលយើងបណ្ដោះចិត្តបន់ច្រើនជាងចិត្តបាបយើងនឹងមាននៅសេចក្តីសុខច្រើនកាលណាដែលយើងបណ្ដោះចិត្តបាបច្រើនយើងនឹងប្រកបទៅដល់សេចក្តីទុក្ខច្រើនមនុស្សជាទូទៅសិតតែចង់បាននៅសេចក្តីសុខមាននរណានិមួយចង់បានសេចក្តីទុក្ខទេប៉ុន្តែស្វែងរកសេចក្តីសុខមិនឃើញចេះតែធ្វើអ្វីអ្វីតាមអំពើចិត្តរបស់ខ្លួនពេលខ្លះទៅតាមចិត្តអិសាពេលខ្លះទៅតាមចិត្តចណែនពេលខ្លះទៅតាមចិត្តដែលប្រាថ្នាហួងហែងហួសប្រមាណពេលខ្លះទៅឲ្យតែចំណងនោះវាចងជាប់ហួសប្រមាណវាកើតនៅឧបាទានក៏បង្កទៅជាបញ្ហាកើតទៅជាវិវាទឬក៏កើតទៅជាភាពក្តៅក្រហល់ក្រហាយកើតឡើងពេលខ្លះអិសាទាំងឡាយកើតឡើងច្រើនក៏វាបង្កើតទៅជាការបែកបាក់គ្នាច្រើនបង្កទៅអកុសលទាំងឡាយផ្សេងផ្សេងជាច្រើនក៏មានដែរហើយសិតតែចង់បានសេចក្តីសុខប៉ុន្តែការប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិគឺมันត្រង់ត្រូវទៅតាមអ្វីដែលនាំមកនៅសេចក្តីសុខអញ្ចឹងបានថាសេចក្តីល្អមនុស្សក្រនឹងធ្វើបានណាណាក្រប៉ុន្តែអំពើអាក្រក់ណាมันបាច់ខំប្រឹងធ្វើក៏មកដែរអញ្ចឹងហើយសេចក្តីអាក្រក់កើតគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាឲ្យត្រយើងប្រហែសណាផ្លាំងផ្លត់នៅសតិស្មារតីសម្បជញ្ញៈរលត់កាលណាហើយអកុសលទាំងឡាយវានឹងនាំឲ្យយើងវង្វេងពេលខ្លះធ្វើនៅអំពើទាំងឡាយខុសដោយអវិជ្ជាជាគ្រឿងបាត់បង់ពេលខ្លះធ្វើទៅដោយការបំពានទាំងខុសដោយមិនបានដឹងនៅថា
hết nâng bởi cháy để ca bởi bật tới nó mà nó sọc chùm ra dần này dần này nó cứ ọt là nó nghe thật phương ở với ta mà bởi chất về ọt miên krat krom chẳng hãy bật thật sẽ cái đầy lọ nì cứ đó là mà nó nâng miên ca ọp rung tù miên miên nó sẽ cái đầy phía dìm nâng khăn nà chẳng hãy bật thật bởi dương này dây bị thua nẹ nằm một chìa bởi một kê vĩnh cứ mình kết bị ca hót ca nươi nâng ca lầm bạ thế bởi sân kết bị ca hót nươi nâng ca lầm bạ cứ mình xạ xóm chỉ nẹ cực cồng chỉ nẹ đặc nòm kê thế bởi nẹ đặc nòm kê trời miên ong thua xâm khăn nà tì mối cứ chỉ nẹ bò rì bò tạ đòi sạch tệ xa mà rạch ấy bò rì bò tạ đòi sạch đầy phì giếm bò rì bò tạ đòi ca ọt thôn bò rì bò tạ đòi chất ngôn hỏi chỉ nẹ miên nâu mê ta chặt chả ơn hơi mà giang tiết cứ chỉ nẹ miên nơi bài nhà viên vầy nè school head school phải chạy cả prop rật tờ nẹ đặc nòm rứ có chỉ kru chỉ ả chà kê priếp đô chỉ nỉ vi rứ có chỉ spiên đã chùm lõng đó bộ cổ đột tây mân khoal tha mà đúc tình ơ nô lọ cái đây ạ cọ cái đây cứ spiên mà đã thả tê thế ta chlong bàn cực cực nìa nếu việc có đôi chân học đai chấm lòng mà nó cực này mình bà can bà nạ mình bà can thả nạ cổ và cha rứ có chỉ nhận nằm lâu đó sợ con tương lai có mình khoal thả sợ nụ là o rứ ạc rõ tế miễn tài ca bởi bật bà tế bát phù mất rộp vị thi xa rộp vị chạy tế hiện nà đầm bây áp rung cài prae ôi sợ nụ bàn là o chân lòng phát ông bì ảnh đồng tốc tờ rốt nó sẽ đầy sọc mà tu bây sợ nụ phù tục tô mà nên đo kru và cha cả đó có kru và cha nó mình miên ca top to khăn rứa có bật tu sra ở vậy thế vì còn đặt thả ở vậy để ai này nòm ban ở vậy để ai bật đầu ban có bật đầu này nòm tới bật tu dục mình ban vì miên thì tam hạt bị chay tam bật đề ca bỏ ông thả từ tam dạ thả cam rồi bỏ sạt vì miên tại phần năng phần ta mê ta chất rồi bỏ kru tu bay đăng mà nó mình lo mà nó lo rằng là có đau rất có chia bị xét mà nó mình lo chắc bạn này khác cái tay thì vô mình đã làm phí ni sai rồi bỏ kru cái thằng kru chia mà nó chia với đăng khóc đăng trời chán hay ấy có mình có mà nó lo rõ anh chẳng nè chết thật bắt đau ơi mà nó rõ năng mau chết mau các bài bằng co bằng hạp xem xem dưới mình vô làm phí thực chất là bọc rú thật ta rú miên mê ta bạp nà nụ tề hãy rú nâng chi diêm rốt nơi vị thi xác bạp nà sầm rạp chui đòn nè tận ổn nâng bởi chui ban có ban bởi chui mạnh bán có tam dạ tha cam rồi bọn nè nụ tử ca ọp rung mình men sẽ đánh chinh bì mà nụ lọ tư thế ca ọp rung cứ sẽ đánh chinh bì mà nụ cực quay tận ổn cực sự tốp cực bản nạ tận ổn mình tha mà nó lọ cái đây mà nó lọ cái đấy có ọp rung tầng ọt đôi khní còn là tha vì thi xa này ca ọp rung xem xem khní từ tam bộ phết mà nó từ tam mà chia sẻ rồi bỏ mà nó bản năng nhưng chẳng bàn tha rừng ra rồi bỏ cổ sắc tầng lái mà nó vô đăng bàn tê nè trang mình vô đăng nó hai bê khá sắc tầng lái khá ai ca tốt cho mùi cổ đó chả ơn nè ca tốt nâng cổ đói xâm qua khơi nơ ca bộ phết nâng tổng vớ rồi bỏ cổ khá khá mình xăm bòm nóng này chất rồi bỏ luôn nè trong ở kêu đôi chất là bọc luôn về phía kết là luôn anh chỉ sớm mình phải ra tới group ra thì bắt tam ở vạt kêu dù tới gà là trong thuê cho vai là bọc kêu nè trong ở kêu tam ở vây được luôn kết tam ở vây được luôn tha à vây được luôn cho chất trong ở kêu mình cho chất đa nè anh ấy về chia ba nhà hai mối là bọc dương to là dương mình ban kết bây ở vây đấy chia thả nã là bọc luôn dương thả dương miền cọp khăn bẹp nè hình chẳng hay là nó có với chữ cà ta mối đại dương mình ai xoay rốt nữ gà tha cà ta nhu ta thọ ban mình có đầm lái này côn rồi bọc cổ tề hình chẳng mà khi nhóm cà ta tay tay này dây thật phía thật cổ mà mát và cổ bất cổ bọc cọt nấy cứ mình men chữ cổ lên lên thọ mà đá thế nè cứ cổ miền lẽ cả nạ vì xe rồi bọc cổ cha nà để sơ mình đăng sơ mình dốt bề khá dừng khơi tay sầm bọ cai rồi bọc cừu dừng mình ban dưới lòng pí play chất rồi bọc cừu tới ta cừu miên cầm đặt bẹp na nụ tê dừng kết tới tam à vậy để dừng chốt phần đó chắc là nếu về miên tới tha tam thì sai rồi bọc sạt tê tam thì sai rồi bọc sạt bắt nào còn là trong phải chạy tha cừu để trầm trơi bật bọc cọt nắng đôi chia nỉ việt đôi chỉ spin chăng tăng luôn chỉ nè chầm lòng kê cứ mình kết bị ca hot nơi bề khá sang đặt tha
ăn kẹ bà đệ cha kẹ nó cứ lẹ băng tiếng chỉ vật tờ tiết đàm bây xích đầy lõ xâm rạp chân đồ tây đồ xa ơn nè mình kết bị ca nơi hót nâng kết ẩm bí ca bị bạp tòa khuôn tê thứ mách áo tài miên xích đầy lõ bộ cô lạc cứ kê kết thai dương chi mà nụ lửa ngông nè kết tờ nẹ đồ tây xa ơn chỉ chiến kết nẹ kết khuôn ảnh vân tay dương tu này tí này crop khăn này ca kết ca thứ hay chẳng bàn tha mà nô khá cứ sầm lăng khơi trăm tài trong chờ mò mà nô đã ọt bài nhá cứ sầm lăng khơi tài trong chờ mò nâng trong trường tề bàn tay mà nô đã kê miên bài nhá kê ai sầm lăng tam hai tam phải cháy nâng mơ khơi phá vên ngay rồi hốt đó trường mê nhá nó mình mên trăm khơi tài trong chờ mò đôi chân chỉ thò mà đà nó tề chẳng hai ca sắc xa bà thị bát đại sắc xa tệ tân tật nông ca ập rộng chất này cứ xâm khăn ná xâm rạp ca bản đồ bản đào nửa thôn thiên mà nô văn tay mà nô dương mần mên chì bà tê sắp ngày ní dương mần mên chì ả rìa bộ cô lô hay không mần mên chì bà tê chẳng xoay nhớ rốt nơi mần nô đã lọ ất chó có viên mần miên đai và tham mở rối bàn tạp bát sắp rư có chất sắp nâng cư lọ hơi nè vì mình ban và năng phong mà nó chỉ trao sắp ngày nữa nó mở rồi nâng với bắt băng là sẽ cái đầy lọ nâng ở học sắp ta hơi nè vì nơi sau ta sẽ sắp nâng chẳng hơi dương công sầm lăng rốt mà nó đầy lọ ất chọc mà rồi phía rồi xong bây ta luôn dương nâng có chìa mà nó mân lọ ất chọc mà rồi phía rồi phong dương ta sầm lăng rốt bộ cô lệ ná để ất chọc mà rồi phía rồi nó nè trăng năng hay để dưỡng qua bấy bị cha rồi nè ta dưỡng từ kết từ dục bài nè cái nào để dưỡng dục khơi hết bị cha từng ở năng dưỡng bậc cao chỉ miên nữ meta ca dự cam meta về chơi cam meta mà nổ cam miên nữ meta chất đòi ca dự cam nè ca propret đòi ca là o vi cha còn miên nữ gà thà meta bậc cao đòi về chơi cam sầm đây chơi pol chơi than để dê miên phiếp thật chạy cài bảo vật tư mà nó mà nơi phiếp cái đau cả hai đôi chân đầu tí chất tiền lái ca kết ca trẻ đi có mình bằng cán chất áp rấy bắt đầu nó sẽ đầy tục tốt đó khuôn ái nhưng nẹ đầu tí nó tê mình miên tay mà nốt đây mình ban kết mà nốt đầy miên ạ với chia nâng phiếp mô hạ thế đây mình dốt vì phiếp từng ở nô văn tay này chỉ hai chiếc bởi cháy sở rập mà thà này chỉ cam phòl chỉ hai chiếc bởi cháy nì sai rồi bó bộ cô mà nè bởi dương chi diêm sắc xa chi diêm xoay dô dương chi diêm cực tớ dương đường bàn dô dương đường bàn đằng nhóm cả na nực hương cao luôn ai nơi chiều mùi nâng cụ rồi bọc nhóm cả na cứ trong bàn thà bị thật cụ đại vì xe vì sao cứ miên lẽ cả nạ vì xe cho ra nà bê khá dương khương tay mà chậm nói bị chậm nói dương mình ai dô mình ai đằng bàn thì bàn tay cứu để dương ban và sai chỉ mỗi cứu đại chỉ sắp ở đó là cứ bất chi khai tham vì miên pháp sầm nang sầm rạp chỉ vật bao dương người ta mỗi chỉ vật ní dương miên ti păng miên sầm nang bao dương là nè sầm rạp để dương miên là cứu đó trăng trơ miên cứu ở cha đó là trong bàn tha à vây đại dương mình dỗ pê kha hơi đừng miên rương kha có dương bị ba nâng để dây ao kỳ dô đây bà sân chỉ kê mình chọn dô bê khá thiết kỳ chọn dô hơi bàn tay mình là rương khá dương chọn bình dô có bị ba để dây ao kỳ dô nơi ở với đại dương chọn là dây đây bố nè từng ổ nô kê mình skoal chậm nội nâng hay mình skoal đầm lại nâng tu bây dương này dây ao đăng ao dô có nè từng ổ nô có kê mình khoal mình rồi vô chẳng bê khá dương mình để dễ có với chỉ cao lõ sầm rạp cà pô cho tham bảo mà nó dương miên thọ đã luôn viêm sợi chỉ cao đã rường tề hay là cà na ở thọ đã luôn thế cứ ở thế chẳng ban dương mưa sầm máy bộ phốt cho ông mà cha na bị khổ sang trên pi tơ cô tì tây tì tây khla trên tơ cô sđạc mọ bô khla trên pi tơ cô ca ha pa đai khla trên pi con sệ thầy nè sật ta nẹ miên chnam chnam mọ pi đam lai nẹ đe chôl bô khnông pút sasna mần tha pi khổ mần tha pi khổ nai bô srai bô prô đe cứ sật ta trên phiệ chran pi tơ cô nẹ đe miên sđọc sđam rọp tăng pi sđạc chọ mọ nè
hay sô tha bơ nẹ tưng ơ nưng mần rú krao mần lúp nây thọ vị nây របស់ ព្រះពុទ្ធ ទេ គឺ អត់ សក់ ទេ ព្រោះ ប្រកាន់ វណ្ណៈ ប្រកាន់ ថា អញ ជា ស្ដេច អត់ ស្ដាប់ វណ្ណៈ អណា ក្រោម អញ ត្រូវ តែ គោរព តាម អញ អ នេះ តកូល នេះ មាន ស្ដុក ស្ដំ ធំ ប្រកាស ជា ប្រកាន់ ឋានៈ របស់ ខ្លួន អញ្ចឹង ប្រកាន់ តាម ឋានៈ ឋានៈ វា មិន អាច រស់ នៅ ជា សក់ បាន ទេ ណា អញ្ចឹង ហើយ បាន សម័យ ព្រះពុទ្ធ ជា អង្គ ម្ចាស់ ហ្នឹង គឺ ទោះ បី អ្នក ចេញ ពី តកូល ណា មក ក៏ ដោយ អ្នក មាន វណ្ណៈ ណា ក៏ ដោយ ក៏ សត្វ តែ ជា អ្នក មាន នៅ ត្រកូល តែ មួយ គឺ មាន ការ គោរព ប្រតិបត្តិ ក្នុង ធម៌ វិន័យ តែ មួយ ដូច គ្នា មិន យក ត្រកូល ជា ធំ មិន យក អញ ជា ធំ មិន យក គំនិត ខ្លួន ឯង ជា ធំ គឺ យក កិច្ច ប្រតិបត្តិ ធម៌ វិន័យ ជា ផ្លូវ ដើរ តែ មួយ អា នេះ ហើយ គឺ ជា គ្រឿង នាំ មក នៅ សាមគ្គី និង សេចក្តី សុខ បាទអ្នកណានៅតែមាននៅការតទ្ធិប្រកាន់ខ្លួនមានអ្នកមាននៅអស្មិមានអ្នកមាននៅតទ្ធិជាដើមអត់មានការគេនិយាយប្រដៅបានគេថាជាបុគ្គលដែលគេពិដាក់ប្រដៅបានដោយលំបាកទូលមានបានដោយក្រហ្នឹងគឺរស់នៅមិនសូវចុះគេទេទៅណាមកណាមិនថាក្នុងចំណោមជំនុំបរិស័ទមិនថាក្នុងចំណោមជំនុំភិក្ខុសង្ឃផងគ្នាក៏រស់នៅមិនសូវសុខដែរ អ្នកប្រកាន់ច្រើនអ្នកសន្សំទោសច្រើននេះមួយណាអ្នកសន្សំទោសច្រើនហើយនឹងអ្នកប្រកាន់ច្រើននេះហើយនឹងអ្នកមានតទ្ធិអ្នកមានមានអ្នកនេះ 4 ចំណុចនេះទៅណាមកណាមិនសូវសុខជាមួយគេទេទៅកន្លែងណាប្រកបញ្ហាកន្លែងហ្នឹងហើយមិនសូវរស់នៅមិនសូវសុខជាមួយគេទេហ្នឹងត្រូវចាំប្រភេទនៃធម៌ហ្នឹងណាប្រការណា មាន ធម៌ ទាំង 4 ហ្នឹងហើយហូរនៅមិនសូវសុខទេទៅណាមកណាមិនសូវចោះចម្រុងសម្រងនឹងគេហើយក៏មានបញ្ហាកើតឡើងមិនចេះជាប់ចេះហើយនេះប្រការណាដែលមាននៅការសន្សំទោសគ្នាច្រើនវាប្រកាសជាការបញ្ហាច្រើនណាវាបាត់បង់នៅមេត្តាការអាណិតអាសូរស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាការណាដែលមាននៅការសន្សំទោសគ្នាច្រើនហើយមាននៅមានអ្នកច្រើន អ្នកការប្រកាន់ច្រើនមានតទ្ធិយល់តប្រេះតប្រាសតាមតែខ្លួនឯងយល់ឃើញគ្មានក្រិតគ្មានក្រមនេះអានេះសិតតែប្រកបញ្ហាមិនមាននៅសេចក្តីសុខអញ្ចឹងត្រូវចាំធរនឹងទៅនឹងប្រគេនជូនប៉ុណ្ណឹងដែលជាកិច្ចកម្មវិធីខាងដើមបន្តិចទៅដើម្បីញ៉ាំបរិយាកាសកុំឲ្យស្ងាត់ហើយគណៈពុទ្ធបរិស័ទសេរីប្រុសទាំងអស់អាចបន្តការចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី